Namusi ndi ḽathihi ḽa Fulwana. Ḓuvha iḽi ḽo tiwa sa ḓuvha ḽa tshakatshaka ḽa u pembelela muzika wa reggae. Na riṋe ri khou dzhenelela kha u pembela uhu nga u vha ḓisela Doki Festival. Greetings to you all, Ja people. Sivara Mulaudzi is my name. And utamba nga music wa reggae atova mafhungo a uri takalela music. Na mizika minzhi yo fhambananaho nda i takalela ine nda i ita. Mara nga kha reggae music ndo vhona uri zwi tou nga ri zwi nga leluwa uri vha ḓise mulaedza vhathu. Vhaimbi na vha fhano hayani vha hone na vha mashango ḓavha vha hone ndi a takalela mizika yavho. Nṋe muzika muṅwe na muṅwe une nda pfha u tshi lila nda pfha zwithu zwone zwo vhibva ndi a thetshelesa, ndi a lidza. Ndi ḽiṅwe ḽa shango ḽine muzika wa reggae vha u takalela. Wo no vhangangiwa hangwa na hayani ni hangwa uri tea u dovha na vhuya ngeno hayani. So ro to disturbiwa nga hanea mafhungo a COVID-19 ro vha ro ndi a ro vhuyelela Malawi. Fhedzi ri a pfha uri zwi ḓo fhela zwi ḓo fhira zwoṱhe ri kha ḓi ḓo ya Malawi, ri kha ḓi ḓo ya Mozambique, ri ya Tshipembe. Hu musidzana murumwa ane ndambela basket. Ndi nga si tori o lilela kana ndo to mukombetshedza ndi zwo ndo zwivhea uri a ḓe a lidze basikita zwo thoma a tshi nga maanḓa a tshi tamba nati believe kha uri muzika uri muimbi a bvelele muzika wa hone yo no thoma ndakwana radio ndi nthu. Nditamba live ndibelieve kwari music kutamba live.
vhathu vhanzhi nga dzi CD dza physical, vhaṅwe ri tshi sa a vha tshe na dzi CD player na radio ninzhi. Ma DJ vha khou ri vhudza zwezwo uri a vha na dzi CD player, so a ri vha fhe nga iṅwe nḓila. So na nṋe ra kona u zwi limuwa uri zwi amba na vhaṱaleli nnḓa vha khou balelwa u wana nga zwezwo ngori vhanzhi vha shumisa cellphone, vha shumisa dzi gadget dzo fhambananaho. So music wone online, dzi show dza vho riṋe dzi wone online. A vha ri check kha Facebook, kha Twitter na kha YouTube. Rina vaimbi vanji va muzika wa reggae, rina ma DJ manji a muzika wa reggae, rina dzi community radio station nnzhi dzine dzi khou ri tikedza dzi tshi isa muzika vhathuni. Hu na vhoramafhungo manzhi vhane vha tikedza muzika uyu wa reggae. Kha vho ri khou livhuwa na vhe wo ḓiphineni. Koboga bone murau atichaya zote tosiwana ende ngoni topanda warumena rasa uni arirange paye skandelezi sikonkandeleza kana zibiri yosiyamba yari befane riade marabo silitaringa kana ringa geni ariga geni ariga geni ariga geni okay kwati kwati cheza orita ye cheza orisa ya mrago noro kone upereza kone pesa nana soba seza ito tatua nina milaro ya taweza chino diri ka ene futilia mona na wosi chupanda diri tabari dogonya tabe wone mzimu ene gazori kokona okay gazori kokona kende na chini chichingo kozera murao ivarina na chito zvino marandira ilivi murao ndindotevo ndingazitende na chini chichingo kozera murao kaziva tina na chitu mani vane ziva rina na chitu mani vane yes Gorso kotsura matakani babiroba kunda bariyari nakani tumera mutimu harambada tikakani ufini na siringoni na jebigatini ukoni ondopa omrepa bako papa yako ya panda matugari cha seta kisemya tisa cheta skicha toni data ene futi anilita yeah anilita never give up let's nabi never give up kajabani boritika wewe tongo wara zote zidoita tena marira na amrendo ni upika lido tatuba Spigwa nuidea katwa techeresa kebo ya pembera ya pembera oh dere lido tatuba lido tatuba dere lido tatuba King's Fam lido tatuba Skisho B lido tatuba Escape B yeah Masaki yeah we back muzika wa dabu zwavhuḓi uri ndi tou vha na dzangalelo nga wone. Ndo ṱangana na muṅwe munna o no itiwa Vho Nḓou wa Khubvi. Houḽa munna nda pfha a khou tamba dabu, nṋe nda vha ndi sa tou ḓivha uri dabu ndi miniho. Nda mu humbela houḽa munna albamu kana muzika houḽa wa dabu ngori ndo sokou pfha u khou ntakadza nahone ndi sathu u thetshelesa. Houḽa munna a swika he a mpha albamu mbili. O vho mpha albamu ya Horace A ndi ya vocal, iṅwe na albamu ya High Priest of Dub ya Scientist. Ari ndo dzi thetshelesa hedziḽa albamu. Nda vha ndi khou takadziwa nga albamu ya Scientist yo no itiwa High Priest of Dub. I ya dub, naho nda sathu pfha muzika wa dub mara nda pfha zwi khou ntakadza nga maanḓa hezwo zwithu.
and then ndari ndikuhula ndazokova na idea yori mara rimwe ḓuvha ndanga to ḓiwana vho ndi khou tamba double ndi khou to ilidza iyo ungava right bad ya fhethu zwaitisa uri ndi thetshelese nga maanḓa ndi tshi tevhela vhathu vho no nga vho scientist vho King Tubby vho Augustus Pablo hanevha vhathu vho no tamba muzika wa heavy wa double. Zwino nda ḓiri ndi khou aluwa hanefha nda pfa ndi tshi khou ḓelwa nga dzangalelo ḓo lidza nda thoma u guda hanefhaḽa u lidza ndi khou lidza nyana ndi khou ḓigudisa nṋe muṋe u swika tshifhinga tsha ndi khou ngo rekoda album yanga yo thoma so nda i rekoda studio tshavho hanedzani mutele heiḽa album mara ya vha i sathu wa dabu ya vha i na dzinyimbo ya u tou ṱangana vocal na dzi dabu nyana u bva hafho nda vhona uri muzika wa dabu uri u ite u ṱoḓa tshifhinga studio and na iwe u tea u vha u tshi pfhesesa mixing iwe muṋe sa artist ro khou ṱoḓa dabu ya strong ndi hafho nda ḓo thoma u collector kana u ita studio tshanga nṋe muṋe ndi tshi ita ngauralo nda vha ndi khou thoma u ḓigudisa dzi software dzedzi dzo rekoda na mini tshaka zwezwo u swika ndi tshi vho tou pfha vho uri zwa zwino vho ndo no vha right lune nyimbo dzine ndi khou dzi ita nthu dzi a thetshelesea nda rekoda album yanga yo thoma ya vhuvhili zwavhuḓi mara yo thoma kha studio tshanga yo no vhidziwa Only Him Can Save Us. Heiḽa album vhathu vho i takalela nga maanḓa u bva hanefho nda pfha zwo ri hai zwi amba uri zwine nda khou ita zwone vhathu vha khou zwi takalela nga maanḓa nda namba nda rekoda iṅwe no khou tevhela zwavhuḓi thi tori zwino ndi khou rekoda album ndi vha ndi khou sokou rekoda dzinyimbo ndi tshi ita dzinyimbo ngori nda ri nga heiḽa album yanga yo thoma kana ya vhuvhili mara yo thoma studio tshanga yo bva nga 2015 heiḽa album 2016 nda bvisa iṅwe album futhi ya vhuvhili ya studio tshanga yo no pfi Tribute to Steve Biko, I Dub What I Like.
Indinonzi DJ Fantan. Indinonzi Rascal Up, the Rascal Dread. Yo! Yoma. Tinokukwazisai mese. Muudi yese tinokumoresai. Tiri Zimbabwe. Yeah man, tukufara nasi because nasi reggae International Reggae Day.